Muiq-eu arnan pyeufluf laer yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawq. Iqnan-aq, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr nae, yawqha-euq aqda aqma-anr maqngeur nar, aqda aqma maqbaw deuq nga de laer ngeur nar, yawqha-anr cu huiq naeqlaf-eu deuq-anr yawzeu baw-eu garkawv tafler-awr nae, iqnan ghaq yur mawf mya, ghaq bif mawf mya lawq. Yawqha-anr cu huiq naeqlaf-eu deuq bae yawzeu baw gharduq ghaq baq dui dui gar yamawr-eu mae. Dawqma sarjax-anr tafler nae biftaq-euq zanrdawq khofdawq-aq, smq muir hmq arghaqni jav mae laer Jarlif tsawrganr anr-eu deuq nae povdov taq gar yamawr-euq mae. Aqdui-euq aqda aqma-anr yawzeu baw nar-aq, yawqjeq navluf muiq-awr, zirbaw zirza-eu guiqlanq bif ma laer aertaq-euq gar yamawr-eu mae. Arlawq, aqyuif huiqdui dui mae heu de. Aqjeq ghae mirnae heulof aertaq nga. Miqyaer-aq bae tirtir saq aertaq-euq mae. Nirmaf, Miqyaer jir nar, mirtsaq khoertav aqda aqma lof huiq-eu tiqjeq maqjav. Aqda aqma laer aer-eu tiqjeq-aq, jawr ngae yamawr-eu nga laer-aq, aqyawfmaf shirdzeur nae maqpar-aer povkhof laf-aer nya-eu aqda aqma deuq pyeuf mae. Khoermirnae, yawzeu baw-eu jeq laer aer gar, aqduimaf aqjox-aer ovshaw taqler zeuq nyir deuq. Sharnoeq haw, aqda aqma-euq maeqshi-aq, aqjeq khawf eu eu laer aer-awr, maqmawr lar gar irkeuv taq nar, tiqpawf-ir maqnoeq ler ir-a. Maqnga lof nyir-eu. Tiqdeuq navnav nmr noeq ler mae. Tov nga ler-aq, noeq-aer taer noeq noeq-aer dzawrganr lef gar jir ni paer-a mawr-eu mae lawq. Heulof-aer janr-eu jir ni maqtsaq-a nyir-eu. Tiqpav nav deuq-aq, aqda aqma shirnaf mr yaf-euq mirnae, aqcawq nae cu huiq naeqlaf-eu gar yadaq mrcoeq nmr deuq jir jawr mae. Arlawq, aqnawmaf lafkhoer aqlof ghae-eu deuq anrma de laer ngeur nar, narhaq-awr, yawqha-anr bosav huiq naeqlaf-eu-aq, yawqha-euq aqda aqma-anr dur mae. Yawqha-anr bosav huiq naeqlaf-eu-aq, yawqha-euq aqda aqma-anr dur mae. Yawqha aqda aqma-euq danzar-anr jawr nae yawf bosav naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, muiq khawf doer khawf, Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae yawqha-euq aqda aqma jeq aqyawfmaf yawzeu baw, yawzeu baw. Ngaqda ngaqma maqngeur laer nawr noeq nar, guiqlanq maqbaw-a lawr. Guiqlanq maqbaw-a. Khoermirnae, tov taqnoeq maernmr tov taqnoeq. Ok, tov nar aqduimaf yawzeu baw-eu jeq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf aqjox-aer yamr ta laer aer-eu garkawv-anr aqduimaf ir ma. Naqpav tiq, zaqdeuq yawqha navluf-eu lawq. Aqduimaf arkhof lar taq deuq maqaer, arkhof maqlar ni sanqbof jawrluf zaqdeuq maqaer, aqda aqma jawrluf yawqha yawq navluf-a lawq. Naqpav tiq tiq hmq, irkanr mrmyawq-anr cawba-awq. Irkanr mrmyawq-anr cawba-awq. Nyiq hmq tiq hmq nga de laer ngeur nar, yawqha mr-eu laer ghae-eu garkawv deuq ja sawr-awq. Aqyawfmaf nae ja sawr-awq. Nuinoeq nuidur deuq aqyawfmaf-anr yur-awq. Yawqha-euq aqda aqma deuq bae de. Nar nyataf tiq hmq, aqyawfmaf-euq yawnyir-aer ghae ngae-euq garkawv deuq, aqyawfmaf-euq aryamq deuq lawr lawr, khoerngae baq aqyawfmaf yawnyir-aer ngae jawrjawr pyeuf-aer nae jawrjawr huiqlar-eu jawrjawr ir-eu jawrjawr lar-eu garkawv deuq jeq ni aqyawfmaf nae tiqkawv lof jawr nae narhaq-awq yawnyir deuq. Heu nga de laer ngeur nae, aqyawfmaf-anr yawzeu baw-eu nyiq jeq tiqjeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, aqyawfmaf-euq oe jeq tiqjeq, nawr nuima arnavni paer khawf, aqyawfmaf-euq maeqshi ya or-euq mae. Ya or-euq mae. Aqduimaf siqnya mae lawr. Zaqdeuq maqkaq, aqduimaf hawler huiqlar taq deuq maqkaq, arhaq tsawrmawq-eu ghaq, arhaq pi-eu ghaq, armq maqmaq laer aer, aqduimaf nuima paer nya-eu mae. Heulof taqjanr arlawr. Aqduimaf nuima arnavni paer-eu khawfni, aqduimaf nuima or or hawr nae, aqyawfmaf maeqshi nuima maqpaer ni arlawr. yawbya-eu lawr lawr laer aqyawfmaf bae ya caw naeq-eu jeq pyeuf mae. Heu nga de laer ngeur nae oe jeq tiqjeq aqyawfmaf-anr bae yawzeu baw-eu jeq pyeuf ma lawr. Ngaq hmq tiq hmq nga jeq tiqjeq, aqyawfmaf-euq gharduq yawjawr navluf guiqlanq sharnaeq-awr lawr. Yawqha aqda aqma-anr yawzeu baw-eu zaq ma de laer ngeur nae yawqha-euq aqda aqma-euq gharduq-awr lawr, maqkar maqkar lawr yawjawr yawdav noeqmawr-eu lafkhoer guiqlanq sharnaeq-awr, heu nga de laer nga jeq tiqjeq, yawqha-euq aqda aqma-anr yawzeu baw-eu garkawv pyeuf ma. Kov hmq tiq hmq, nawq-euq aryamq deuq lafkhoer nae aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer byawq gha nyani gharduq, nawq-euq aryamq yurdov luf mae. Arlawq, maqdan nya, maqdan nya, maqdan nya. Tiq khof dovle-awq maqdan nya, nyiq khof dovle-awq maqdan nya. Aqda aqma deuq mawrlar luf mae. Yawqha zaqdeuq maeq pyawq mawr mawf mae. Hawqjawq jawq mawf mae. Ircuf tiqkawv lof dawr mawf-eu mae. Tiqkawv lof nuir-a nae dawqja ja cawq mawf-eu mae. Arlawq, mirnae sursaq luf-eu maqdan laer aer-eu nawqha-euq aryamq deuq maqdan khawf lafdan nae yawqha aqda aqma bae aryamq bif-awr lawr. Heujir ni yawzeu baw-eu kov hmq tiq hmq pyeuf ma. Shiq hmq tiq hmq, aqyawfmaf-anr gaq-eu garkawv, arlawq, nymr kir nga de laer ngeur nae garmanr kaq mir yaer gar mrluf-eu zaqdeuq myaq mae. Arlawq, yawqha aqda aqma, aqma-or aqda-or, ngar nawq-anr noeqmawr nya de, gaqmya de laer naqgaq nae ngaeqcawq-awr lawr. Tiqdeuq na nga de laer maqngaeq saf-eu, safdawr-eu baw-eu laer jawr mae. Arlawq, pyur paef lafmur dawv-anr nae-awr, kaqmur lafmur yeur-anr nae-awr, tiqdeuq na nga de laer ngeur nar, aqyawfmaf kaqmur lafmur yeur naeq-eu aqjeq maqjeq lafmur janr naeq-eu jir nae aqyawfmaf safdawr-eu deuq par jawr-eu mae. Arlawq, aqyawf-anr maqyeur naeq coer nae-awq ni, tiqghaq ghaq-anr yeur naeq nae bibif ler-awr, arlawq, aqda aqma deuq laqkhaq caer duidui mae. Yawzeu baw-eu jeq laer aer-eu heugar kur mae. Khavkhav ni aqda aqma deuq nga laer aqjox-aer ghargeuf mawf nga de nae, miqkhav yaqkhaq tiqghaq tirghaq, arlawq, ngar nawq-anr gaqnya, ngar nawq-anr gaq-eu laer mya, ngar nawq-anr gaq-eu laer mya khaqjir-a, ngar nawq-anr gaq-eu laer mya yaqmiq ya-or laer aer-eu jeq-aer, yawqha-euq aqda aqma-euq maeqshi aqlaf-anr nyaefte-awr nae maqngeur nar-awq ni, bafpur nyaefte-awr nae maqngeur nar-awq ni byacuf nae, aqma-or aqda-or, ngar nawq-anr yawr-aer gaqmya de laer, arlawq, aqyawfmaf-euq nuima-anr tmqjawr ni le ni gharduq, aqduimaf jir ni nuima tmqjawr ni ghae lar ni gharduq, arlawq, ngaeqnaeq laf-eu gar aqyawfmaf geufmawf mae. Ngar jan ma. Yawqha-euq aqda aqma maqngeur nar yawqha-anr bosav huiq naeqlaf-eu deuq-anr bae, heumyavni mrnaeq nyaluf nar, Miqyaer-euq dawqma sarjax aqdui-anr keuvle-awr nae, aqduimaf mirtsaq khoertav zirbaw zirza-eu uqtaf yawqjeq navluf yawmuiq paq-aer zanya-awr nae, aqduimaf yawdaef yadaef mae laer ngar jan ma zeu nyiq deuq. Khoermirnae, iqnan Erpaer sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1-anr nae 2 lafkhoer aertaq-eu jeq-aer, zaqdeuq-or, yawqha aqda aqma aerdawq narhaq-awr, arlawq, nymr-eu sarkaq aqjox ghae sarkaq aqjox ghae aryamq pyeuf-eu khawfni, yawqha-euq aqda aqma bae yawzeu baw heu maqbi te ni, aqduimaf laedzae-awr nae yawzeu baw-eu gardeuq aqduimaf mr-awr nae, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir lof-aer yawdaef daef davlef kar beu nyiq deuq, yagaq yawqghaq yawqnav lafkhoer tav Miqyaer guiqlanq bifluf.